Ake jotono no sanja kaham haino rok ni bagui tini kaisa video tubi faika obongka seng tini ni video khabo tini khoro kuno sana ni sini mungsa kerei hingkai seng wan suklai ka tam salai ma sana hunai hingkai seng tok bahan salai nai wan suklai ko motabuk ti kutung bai ko muthungui phui bai ka ke tabuk complete no bakak thangai tongo rok nai tongri soyawi tabukhe phuibai mani yagulo horo halangka obongo buikhumu chikon tomon bagui bebak no guribui hor halangui buikhumu no sogui painani nango kaisa seng kwrak nai halangbai mani yagulo trek kwrak nani chengkha hingke desi tongmani bagui belai no kwrak piya rok bo toi thangya amo raphano doi thangya tok bo rangjak kwrak ongui tongkha rajak hingkai bothi bo sukya ni bagui rawi bo sajagui manya ongui tongkha. Topi kai baba topi habar ni abo anari peti Lai batan di payah enggak no kita bisa kata di sini no sab pui khai nang pui khayo ni khiro khide kok ba kan sakai buk thango hingkai belai thoke tok khai tabuk songjak hingkai munyako bwtui rok bo riyakho hingkai mui to belai no thok sinai desi mo belai moso bo yok sinai moso guri kolom khe rijak mokhai tok biya sori biya kangkung ni abo wngkha hingkai aluk tui ni rikha hingkai belai no thokgano hinui ang kha klaio tini no mui bebak samung khlaimani yagulo tabuk chwng chamung ready wngkha tabuk chalai sinai muya tongo muya bai kamuk tei mwkhaitam norok nugui tongkha desi belai thokna kha khlaio chasinai ta. Sampai lupa pun saya